الذي الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. تقبل الله منا ومنكم. Taqabbal ya Karim. Alhamdulillah, apa kabar semua ibu-ibu? Kita dipertemukan lagi dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang masih terus dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan masa untuk kita tidak ingin melepaskan hidayah, tapi terus mempertingkatkan dari hidayah menjadi taufik. Sebab itu, ketika kita buka kelas Zoom, kita mengaji dan mengkaji, bukan isi masa lapang. Ya kan? Kita buat Zoom ni, kenapa buat Zoom? Kenapa buat majlis taklim online? Bukan mengisi masa lapang. Sebab masa lapang tak ada pun. Tapi untuk apa? Mengisi kekosongan jiwa yang masih ada ruang-ruang kejahilan. Ada bagian-bagian yang masih gelap. Betul tak Kak Anja? Bukan nak isi waktu kosong. Waktu kosong dah tak ada lagi dah. Ya kan? Betul, betul. Tapi yang kita nak isi ialah ruang-ruang kosong dalam kepala kita. Ruang-ruang kosong. Titik-titik hitam diangkat, diberikan seberkas cahaya-cahaya ilmu. Ya. Jadi luruskan niat dulu. Buat Zoom yang ada di office, yang ada di jalan. Bukan sebab I ada masa daripada tak buat apa, I dengar lah. Oh tak, bukan begitu. Ilmu yang kita tuntut untuk mengisi ruang-ruang kosong yang ada dalam jiwa kita, yang kalau kita tak terisi benda tu, benda lain yang masuk. Ulama mereka belajar satu kitab bertahun-tahun. Sebab ilmu yang sedikit tapi amal lebih baik daripada ilmu yang banyak. Tapi hanya jadi bebanan, bukan jadi bekalan. Ya. Jadi kita kena didik hati kita, jiwa kita untuk suka mengulang-ulang dan suka diulang. Bukan sebab kita tak kuat ingatan. Tapi karena apa? Ilmu itu tak boleh disimpan dengan satu kali dengar. Dia kena dengar kali-kali banyak. Hari ini Ustazah tukar tajuk. Ya. Bila kita dah mulai satu tukar tajuk, jangan pula lupa tajuk yang lain ya. Ya, tajuk yang baru Ustazah pilih. Ya. Apa namanya tadi? 8 jenis angin di dalam Al-Quran. 8 jenis angin di dalam Al-Quran. Sebelum kita memulakan, Ustazah kenapa ambil tajuk ni? Ya. Tajuk ni, apa ya? Tajuk ni berkenaan dengan sesuatu yang kita anggap macam, apa? Rasa-rasa penting ke tak penting? Tapi sebenarnya, kalau tak ada angin, tak ada udara, macam mana kita hidup? Macam mana tu? Jadi, mungkin angin ini macam sesuatu yang orang perlu, tapi dia tak kisah. Bila dia hilang, baru gitu kan?
Okey, saya akan memulakan. Sebenarnya ada sangat banyak ayat-ayat kauniyah yang terbentang di muka bumi. Tetapi saya memilih ini dulu. Saya ingin mengambil satu ayat di dalam Al-Quran sebagai dasar pemikiran, dasar idea yang dicetuskan oleh Al-Quran, yakni Allah mengajak kita untuk jalan-jalan ke alam raya. Jalan-jalan ke alam semesta. Jom kita tengok karya-karya. Seolah-olah Allah kata, jom jalan-jalan tengok my karya. Tengok karya-karya saya di muka bumi. Iaitu ayat-ayat aku yang terbentang. Sanurihim ayatina fil afaq. Yakni surah apa ya? Fusilat ya. Surah Fusilat, surah 41. Ayat ujung-ujung tuh, ayat 53 kalau saya tak silap tuh. Ada Mama Ina sini? Ayat tu kita pernah bincangkan. Seolah-olah ayat ini adalah ketua semua ayat-ayat. Karena ayat ini begitu umum sekali. Ya. Allah mengajak kita untuk berjalan-jalan melebarkan, memanjangkan pandangan kita di muka bumi ini. Karena di situ terbentang ayat-ayat Allah. Salah satunya ialah angin. Ya, betul. 53 surah Fusilat. Muka surat 482. 482. Siapa Del? Ukhti Del dari mana? Del, namanya Del ya? Syalam ke tu? Bu Hani, apa kabar? Alhamdulillah khair Ustazah. Alhamdulillah. Ada dah? Semua dah tengok dah? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنريهم آياتنا في الآفاق سنريهم آياتنا في الآفاق akan kami perlihatkan kepada mereka ayatina, ayat-ayat kami fil afaq yang terbentang di muka bumi. Fil afaq yang terbentang di segala penjuru. Ufuk. Kita selalu berkata ufuk. Ufuk barat, ufuk timur. Jamaknya afaq. Di segala penjuru. Kalau ufuk, satu penjuru saja. Kalau afaq, pusing kiri, pusing kanan, atas, bawah, tepi, tengah, depan, belakang. Pusing kepala kita. Pusingkan kepala kita. Putarkan kepala kita 360 darjah. Tidak ada satu ruang pun yang kosong dari ayat Tuhan. Cuma kita perasan atau tidak? Cuma keadaan itu membawa kita mengenal Sang Pencipta atau kosong dari Sang Pencipta. Maka Allah panggil kita, ayo layangkan pandanganmu ke segala penjuru. Perhatikan. Di sana terbentang ayat-ayat kami. Kalaupun kita kata tak nampak, wa fi anfusihim. Okay, tak nampak. Tuhan, saya tak ada mata. Tuhan, mata saya kabur. Allah kata, okey, tak apa. Fi anfusihim. Diri kamu macam mana? Takkan kamu buta pada diri kamu? Kamu tidak bisa melihat orang lain, tapi kamu tahu kewujudan kamu. Ya kan? Wa fi anfusihim. So, jangan menciptakan reason atau alasan.
Jadi, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Itulah saya memilih salah satu di antara ayat-ayat Allah ialah angin. Banyak ayat-ayat Allah. Sebab itu perkataan ayatina dalam bentuk plural untuk jamak. Hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Setelah you melihat, hati meneliti, mungkin mengecek, mungkin recheck, observe, hinggalah yatabayyana menjadi jelaslah bahwasanya ini semua adalah al-haqq. Quran yang besar. Quran yang berbicara kepadamu. Quran yang memberikan satu informasi, satu ilmu, satu pengalaman, kejiwaan. Quran bukan sesuatu yang masuk dan keluar di lisan kita, tapi sesuatu yang masuk menembusi mata hati kita. Itu yang Allah kata hatta yatabayyan annahul haq. Tidak mungkin gunung tak ada pencipta. Tidak mungkin bulan tak ada pencipta. Tidak mungkin, mustahil. So pasti mata zahirmu melihat bulan, mata hatimu melihat, mencari siapa pencipta bulan. Mata zahirmu melihat keindahan laut, mata hatimu mencari siapa di sebalik penciptaan laut yang begitu dahsyat. Mata kasarmu melihat tubuh badanmu yang begitu sangat-sangat complicated. Mata hatimu mencari siapa Rabb saya. Siapa creator yang menciptakan saya ini. Hatta yatabayyana lahum annahul haq. Salah satu nama Allah yang kita sebut dalam Asmaul Husna tadi ialah Al-Haq. Ingat tadi? Salah satu di antara nama-nama Asmaul Husna tadi yang kita zikirkan ada Al-Haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Awalam yakfi? Tidak cukup ke bagi kamu bahwasanya Tuhan itu ala kulli syai'in syahid. Bahawa Tuhan itu menjadi saksi atas segala sesuatu. Tuhan menjadi saksi atas segala sesuatu. Saksi apa maksudnya? Ialah maksudnya Allah tahu segala sesuatu itu. Allah tahu yang kamu tu ambil tahu ke tidak? Allah tahu tak you ada relationship yang bagus tak dengan makhluk-makhluk, dengan benda-benda, dengan sunnatullah yang Allah ciptakan di muka bumi. Atau if you tengok batu, batu je. If you tengok laut, laut je. If you tengok gunung, gunung je. Allah tahu bahawa Allah ni sedang memberikan satu pengajaran kepada kita. Nah, bukankah orang selalu berkata ajaran pahaman agnotism yang menolak atau meragukan tentang Tuhan. Kenapa ragu-ragu dengan Tuhan? Hanya karena mata kasar tidak bisa melihatnya, sedangkan angin salah satunya. Sesuatu yang kamu tidak lihat, tapi kamu rasakan. Begitu kan? Angin, salah satu benda yang kamu, kalau tidak ada macam mana rasanya? Kan? Adakah kamu mau berkata bahawa angin itu tidak ada sebab kamu tidak bisa lihat? Sebegitu juga ke kamu melihat dan memberikan satu opinion terhadap Tuhanmu yang mencipta? So, Allah ingin memperhalusi rasa kebertuhanan itu. Mari kita lihat ayat-ayat Allah yang terbentang di muka bumi. Hari ini saya mengambil angin.
Tolong catatannya diperbagus bahwa hari ini permulaan ayat ini dibuka dengan ayat yang sungguh besar sekali, yaitu surah Fussilat ayat 53. Dan itu sudah penutup ya. Allah, kata Allah. Ingat. Innahum fi miryatim min liqa'i rabbihim. Innahum fi miryatim min liqa'i rabbihim. Ingatlah, orang-orang semua ni, manusia-manusia ni kalau diberitakan tentang pertemuan dengan Tuhan, mereka ada satu mirya, ya, mirya. Apa mirya ni? Mirya ini macam mirya. Mirya ini Ibu, dia begini. Sekejap ya. Saya selesaikan ayat itu. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Mereka manusia ni, mereka dalam satu bentuk keraguan-raguan. Kita akan jumpa Tuhan ke? Hari kiamat ni nanti kalau dah mati boleh dibangkitkan ke? Nah, itu mirya. Sesuatu yang mengganggu pikiran kita bila dia tidak disertai dengan ilmu dan keyakinan. Ya. Ala, ada dua kali kata ala dalam satu ayat. Innahu bikulli syai'im muhit. Sesungguhnya Allah itu muhit, meliputi segala sesuatunya. So kita tak boleh terlepas, sebagaimana kita tak boleh terlepas dengan masa, waktu. Siapa yang pernah terlepas? Kita dalam waktu itu. So Allah meliputi kita. Jadi mirya ini satu ketidakpastian. Satu keraguan-raguan. Ya ke? Ada ke? Boleh ke jumpa? Nanti kalau jumpa macam mana? Macam tu. Ada kata hati yang mengiya dan mentidakkan atau meragu-ragukan. Okey, baik. Kalau orang percaya Tuhan, kalau dah mati pun dia boleh tak dia jumpa Tuhan? Itu ya, mirya. Sehingga boleh jadi mirya itu akan membawa pada satu keadaan yang boleh jadi kita akan tak terima. Ya. Kita akan mulakan dengan surah Al-Mursalat. Surah Al-Mursalat. Surah apa Ibu? Al-Mursalat. Surah yang ke-77. Kita akan mula surah Al-Mursalat ayat 77. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والمرسلات عرفا والمرسلات عرفا demi yang diutus berturut-turut. Apa yang diutus berturut-turut nih? Ibu-ibu, surah Al-Mursalat adalah Allah memulakan dengan sumpah.
Bila sesuatu surah dimulakan dengan sumpah, ini sangat sedang menunjukkan ada perkara yang amat penting yang ingin Allah sampaikan selepas sumpah itu. Bersama dengan kita kalau bersumpah untuk menguatkan statement kita kan. Nah, maka apabila Allah bersumpah, maka ini menunjukkan ada satu perkara besar yang hendak Allah sampaikan. Maka kita kena betul-betul serius memperhatikan apa yang message yang sedang Allah nak sampaikan. Perkataan al-mursalat wal mursalati urfa. Ibu, sesuatu yang diutus oleh Allah. Di dalam perkara ini ulama bagi dua. Ada yang mengatakan bahawa yang diutus itu ialah para nabi, para utusan, yakni nabi. Ada yang mengatakan bukan nabi tapi angin. Ada yang mengatakan darah. Tapi majoriti ulama mengatakan angin. Okey? Itu sekedar informasi yang ibu-ibu bisa catat. Nanti kalau baca buku tafsir, ibu-ibu dah dapat gambaran. Sebab yang diutus oleh Allah kan banyak. Kan banyak makhluk-makhluk yang diutus. Ya, jadi yang saya sudah selesai pelajari, baca dan memerhati bahawa rupa-rupanya secara ringkasnya para ulama memperbincangkan yang diutus itu ialah apa? Utusan, rasul. Angin. Rasul. Para nabi adalah utusan, mursalat. Para malaikat boleh. Angin pun sesuatu yang diutus. Hujan pun. Bahkan darah yang membawa makanan, sari-sari makanan juga utusan. Itu kata Syekh Muhammad Abduh. Selain itu, biasalah Ibnu Katsir, Al-Qurtubi, semua dalam sepakat adalah jumhur mengatakan angin. Ya. Jadi apa itu mursalat? Sesuatu yang dihantar. Mari kita lihat salah satu daripada tafsir mengatakan bahawa Ibnu Mas'ud ditanya tentang apa itu mursalat, beliau menjawab angin. Begitu juga Ibnu Abbas, Al-Mujahid, Imam Al-Qatadah, semua mengatakan sepakat jumhur angin. Okey, Ibu. Jadi, dalam hal ini Allah sedang bersumpah dengan angin yang dilepaskan, urfa. Ini kita boleh lihat, angin tu dia datang, ya, dilepaskan dan dia pun berhembus dan sentiasa aja angin tu ada. Kuat atau tak kuat kita bisa merasakan kedatangannya. Dan kita tidak bisa mengawal angin. Kalau kipas angin bolehlah. Kita tekan 1, 2, slow, pusing kanan, pusing kiri atau statik. Sumpah kedua. Wal-'asifati asfa. Wal-'asifati asfa. And the winds that blow violently. Dan demi angin yang merempuh mara dengan sekencang-kencangnya. Asif. Nah, sumpah kedua Allah bersumpah lagi dengan angin. Tapi bukan mursalat. Asif. Kali ini angin yang kuat tiupannya. Apa saja yang berada di depannya mesti kena sapu, kena langgah. Itu yang ada dalam asifati asfa, angin yang bertiup kencang dan kuat. Seperti yang kita tengoklah, angin taufan, angin macam-macam angin lah Allah lepaskan. Ya, Allah kawal angin supaya dia tiup lembut, tapi Allah juga boleh lepaskan angin supaya dia bertindak ganas.
Jadi nak menunjukkan bahawa ini satu peringatan, jangan you you cannot, atau you macam mana, you jangan nak sure, you nak rasa secure. Don't feel secure. Don't feel secure. Berjaga-jaga. Sama dengan surah Al-Mulk. 2 kali Allah berkata aamintum. Amintum. Semua rajin baca surah Al-Mulk kan? Ada satu perenungan di situ ketika Allah berkata aamintum man fis samai ayyursila alaikum hasiba. Kamu rasa secure ke? Mana tahu tiba-tiba Allah kirimkan begitu. Hasiba. Satu angin, hujan yang membawa badai. Amintum. Kamu rasa selamat ke? Do you feel secure? Mana tahu satu kali Allah yakhsifa, terbolakkan. Atas menjadi bawah, bawah menjadi atas. So don't feel secure. Jadi peringatan dari Allah supaya kita jangan selalu merasa selamat saja. Selesa sangat dengan hidup di dunia ini. Bila-bila masa dunia ini boleh out. Nyawa kita ibarat pelita, kata Tok Guru Ni Aziz. Bila-bila masa boleh padam. Kalau dalam keadaan itu kita sedang ingkar, na'udzubillah min zalik. Jangan buat sesuatu yang mencabar Allah. Sebab dia terlalu baik kepada makhluknya. Adapun peringatan-peringatan keras, dia datang sebagai satu bentuk berjaga-jaga. Kalau jahat tu jangan jahat sangat. Kalau jahat tu cepat-cepatlah bertobat jadi baik. Kalau sudah jadi baik, jangan rasa baik sangat. Ya kan? Karena ada syaitan yang akan meniupkan pula benda lain. Ya. Kan kita tengok macam mana angin puting beliung yang biasa terjadi negara kita, di negara orang. Next, ayat ketiga. Wan-nashirati nashra. Wan-nashirati nashra. And by the winds that spread. Demi yang menyebarkan rahmat Tuhan dengan sebaran yang sesungguh-sungguhnya. Ini sumpah baru ibu-ibu. Tapi masih lagi tentang angin. Tapi angin di sini dia adalah angin yang spread out, menyebar secara merata ke satu-satu tempat. Nah, ini nampak gaya angin yang tenang. Dia bukan macam angin yang kedua tu. Contoh yang disebarkan itu seperti benih, ya, hujan, pedebungaan, ya. Memang tumbuh-tumbuhan memerlukan angin ibu-ibu untuk melangsungkan kehidupan mereka. Kalau saya belajar dulu, angin ini seperti tok kadi. Tugasnya mengawinkan tumbuh-tumbuhan. Kalau kita kawin ada tok kadi kan Ibu Hani kan? Tumbuh-tumbuhan tu kalau kawin, kalau tidak kawin dia tidak berbunga dan berbuah. Siapa yang kasih kawin dia? Angin lah. Jadi angin tu macam penghulu. Macam penghulu. Ya. Dan sangat memainkan peranan yang penting dalam pendebungaan. Next. Falfariqati farqa. Falfariqati farqa, yaitu demi di sini merujuk kepada angin juga, tapi ada yang menunjukkan bahawa di sini adalah para malaikat. Yang mana itu kan saya kata ada tafsiran kan, ada beberapa. Okay, angin ini tadi dia berhembus saja. So ada angin-angin yang bertugas untuk memisah farq, membedakan mana angin itu pergi, ke mana benih itu akan jatuh.
Sebagaimana yang Allah kehendaki. Dia buat ni beza-bezakan lah, memisah-misahkan, memilih-milih dan memilah-milah. Di mana dia akan jatuh, di mana dia akan benih-benih itu akan tumbuh berkembang. Ada juga yang sekian pada ayat 5. Falmulqiyati dzikra. Dan demi yang menyampaikan, who deliver a message. Ya. Yakni mulqiyati arti dia dari kata liqa, bermaksud jumpa, bertemu, menunjukkan apa itu? Kalau kita sebut talaki artinya bertemu kan? Allah menyentuh tentang pengajaran yang Allah nak sampaikan, yakni sebelum ini bila dia sebut tentang angin, salah satu daripada sifat angin ini Allah sebutkan memberikan peringatan pada kita. Dan ada Ustazah tulis di situ 8 jenis angin. Nah, dari sekian pengajian tadi, ulama membagi 8 jenis angin itu, 4 angin pembawa rahmat, 4 angin pembawa laknat. Ulama bagikan 8 itu menjadi 4 yang membawa rahmat, 4 lagi membawa laknat, balak, musibah, bencana. Yang 4 lagi, ya macam angin sepoi-sepoi, angin yang tadi bertiup, membawa tugas masing-masing. Jadi ada angin yang membawa keburukan, ada juga angin yang membawa kebaikan. Semua dalam kawalan Tuhan. Tidak ada siapa yang boleh mengawal angin. Tidak ada teknologi zaman sekarang yang boleh kawal angin. Semua angin tertakluk kepada Allah punya kuasa. Kecuali salah satu Nabi yang diberikan mukjizat menguasai angin, ialah Nabi siapa? Nabi siapa yang menguasai angin? Sulaiman. Melalui angin Allah menyampaikan rezeki manusia, hewan, tumbuh-tumbuhan. Sekarang Allah kawal untuk memudahkan hidup kita. Coba kalau angin itu di tangan manusia yang kawal. Wih, kalau ada bergaduh satu kampung dengan kampung lain, dia tak bagilah tu. Bahaya ya ibu. Di mana benih-benih itu akan ditumbuhkan. Okey, apa kesimpulannya ni? Udhran au nudhran. Udhran au nudhran. Maksudnya apa ni Ustazah? Udhran, ibu-ibu biasa tak mengatakan kata uzur? Uzur. Kita pun biasa kan mengatakan udhran tu uzur. Ini bermaksud alasan atau sesuatu yang mendapatkan izin pelepasan. Walaupun ayat ini hanya 3 huruf uzran, ayat ini menjadi satu hujah pada manusia yang ingkar bahawa apa kaitan Tuhan menyebutkan ayat ini dengan sumpah. Allah nak gunakan angin sebagai contoh. Semua manusia bisa merasakan angin. Dia tahu kesan kepada angin. Tahu pada alam raya kesan angin itu apa. So kalau manusia yang masih ingkar pada Tuhan hendak memberi alasan kenapa mereka ingkar, Allah akan tanya, masa dulu kamu hidup, ada tak kamu rasa angin? Macam mana you nak bagi alasan? Sedangkan angin yang kami berikan itu, ya, untuk memperingatkan manusia itu pada banyak perkara, apalagi yang you nak bagi tahu? Angin yang kami kirim ni, you nampak macam tak ada, tapi tugasnya begitu banyak. Engkau sebagai manusia yang betul-betul confirm, ya kan? Confirm sebagai makhluk yang Allah pilih sebagai hamba dan Abdullah dan Khalifah,
jangan menghadap Tuhan dengan 1000 alasan. Karena Tuhan tidak mau mendengar itu. Dan pada mereka yang baik selama hidupnya, mereka sudah bisa mengambil pelajaran dari angin itu. You nampak angin, you tak nampak angin kan, tapi you tahu begitu bermanfaatnya dia. Subhanallah. Semua ada pelajaran. Satu nikmat yang kita tak boleh dustakan. Sentiasa je angin ini ada. Ya? Bukankah hari ini orang kalau pergi mana-mana, dia beli kipas kecil tu. Betul tak? Ha? Sebenarnya dia sedang cari apa tu? Dia cari angin tu. Ya? Jadi, angin ini sentiasa memberi peringatan pada kita betapa kita ini sangat kerdil. Tak boleh pun rasa nak panas tu. Kerdilnya dengan sebuah kipas kecil, lega. Lega. Tu belum masuk surga Mama Ina Baru dapat kipas kecil je. Masuk dalam baju tu. Lega. Dan bila hilang atau mati baterinya, habis sudah. Apa dia rasa? Macam nak kiamat dah. Ya Rabbi ya Karim. Manusia begitu kerdil. Kena buka mata hati. Inilah ayat-ayat yang merupakan zikran. Ya. Jadi Allah bagi uzran atau nudran. Kamu nak ambil peringatan ke kamu nak bagi alasan ke Tuhan? Allah kata orang beriman dia akan ambil nuzran. Orang jahat dia akan ambil uzran. Ada je alasan. Ada je. Macam hujan. Kalau dah tiap hari, kalau tak ada, cari pula. Nah, ibu-ibu subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam dikabarkan sangat-sangat takut kepada angin. Rasul ni, Rasul kita Rasul Muhammad SAW dikatakan beliau baginda sangat takut kepada angin. Sebab apa? Beliau faham betul bagaimana Allah bersumpah. Okay, sekarang semua ada pegang handphone kan? Ustazah minta tolong, pergilah cari tentang doa Rasul menghadapi angin. Ayo. Apa doa Nabi SAW terhadap angin? Pelik ke tak pelik tu? Ada kan? Kalau hujan turun, ada doa hujan. Kalau angin, doa angin. Ada halilintar. Guru ada. Semua dikaitkan dengan doa. Menunjukkan betapa lemahnya kita. Benda itu boleh memberikan manfaat. Benda itu boleh memberikan mudarat. Negatif dan positif. Jom Mama Ina. Tolong Ustazah. Kalau sudah dapat, tekan image. Mungkin ada dalam satu poster ke. Saya nak ibu-ibu sendiri cari. Ustazah tak nak bagi. Cari sendiri. Sudah jumpa, kasih tahu saya. Doa Rasul ketika angin atau ada angin atau angin bertiup kencang. Jumpa? Kalau nak baca, dia punya doa sekalian baca dengan dia punya maksud. Ada jumpa tak? Ada Ustazah. Okey, jom. Siapa nak baca? Yang panjang ke yang pendek Ustazah? Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Okey, baca artinya. Ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu kebaikan angin ini dan aku berlindung kepadamu dari kecelakaan ya. Iya. Kecelakaan Abu Daud. Bukan angin ini. Nah, itu yang menyebabkan kita diajar tadi ada angin nasyirat, ada angin asifat. Baru kita paham ya. Ya Allah, aku berlindung daripada keburukan angin ini. Something yang dia bawa tapi mudarat. Dan aku juga
bermohon kebaikan dari angin ini. Di situ. Tak sangka Ustazah, saya ingat hanya untuk hujan sahaja nak, untuk angin pun ada Ustazah nak. Terima Ya, kasih Ustazah. ya. Sebab kaum Ad, kaum Nabi Hud pernah diazab dengan rihin. Sarsar. Angin yang bertiup selama 8 hari, 7 malam. Itu yang Rasulullah jadi risau dan takut. Umatnya ini boleh terkena nih azab macam ni. Kan ada macam-macam azab kan? Okey, baik. Dah tengok dah. Semua boleh hafal doa itu. Yang pendek pun boleh. Yang panjang pun boleh. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa na'udzubika min syarriha. Ya Allah, ada angin tiup ni, aku minta tolong. Aku minta perlindungan dari keburukan yang dibawa oleh angin ini. Dan aku minta kebaikan yang dibawa oleh angin ini. Sebab angin itu ada 4 yang laknat, ada 4 yang mudarat. Yang membawa rahmat dan membawa laknat. Membawa maslahat dan membawa mudarat. Yalah, kalau macam orang kata, kalau sedikit jadi kawan, kalau banyak jadi lawan. Ya. Okey. Saya nak ajak lagi ibu-ibu pergi ke surah yang lain. Sekejap sekejap. Jangan bergerak dulu dari situ. Saya tengok dulu sekejap. Surah apa tadi? Mursalat tadi tu. Surah 77. Setelah Allah bersumpah dengan uzran au nudran. Okey. Innama tu'aduna lawaqi'. Innama, ini isi sumpah. Setelah Allah bersumpah dengan 6 sumpah, maka ayat ke-7 adalah isinya. Isi apa? Isi sumpah. Demi angin yang bertiup kencang, demi apa yang aku putuskan, demi yang kelajuan tinggi. Innama tu'aduna lawaqi'. Sesungguhnya Allah kata, apa yang sudah aku janji-janjikan sama kamu, dunia akan hancur, kiamat berlaku, manusia akan terbang bagaikan kasfin, kal ihnil manfush. Apa aja yang aku janji dalam Al-Quran ini? Lawaqi', yang kamu nanti mati berbangkit. Semua yang aku janji itu melalui lisan Rasul, lawaqi', pasti akan jadi, akan berlaku. So jangan ragu-ragu. Lepas tu Allah gambarkan tentang keadaan hari kiamat bermula dengan bintang yang jatuh. Lepas tu langit yang terbelah. Gunung yang dihancurkan. Rasul-rasul yang sudah ditetapkan waktunya. Ibu-ibu baca sendiri sampai selesai surah Al-Mursalat itu. Dan sepanjang surah Al-Mursalat, kalau ibu-ibu perasan lah kan, start daripada ayat 19, 15, terdapat pengulangan sebanyak 10 kali. Wailu yawma idil lil mukaddibin. Bagi tanda, hitung, kira, berapa semua? Mungkin saya salah ke? Wailu yawma idil lil mukaddibin. Kecelakaan bagi orang yang buat dek je. Bagi tanda, saya punya Quran saya sudah tanda dah. Kalau saya tak silap 10 kali tu. Ibu-ibu berapa? Sama enggak? 10 Ustazah. Okey. Coba.
Dia daripada ayat 15 tu. Wailu yauma idzil lil mukadzibin. Satu, dua. Ya, dah. Berapa tu? 10 Ustazah. 10 Ustazah. Okey. 10 itu sedikit ke banyak? Ustazah kalau satu pun nak tunjuk besar mana petaka ni Ustazah. Apatah lagi 10 Ustazah. Aduhai. Ya. Dia bukan masalah banyak kan Ustazah. Satu pun dah cukup. Dah satu kali while tu dah celaka, kan ini kan 10. Aduh. Aduh. Meremang bulu roma saya. Betul Ustazah. Walaupun sudah 10 kali sampaikan ayat, tapi tetap meremang bulu roma saya. Mengingatkan jangankan 1. 10 ini. Apa lagi? Jangan main-main. Patutlah Rasulullah menyiapkan doa untuk umatnya. Ya Allah. So kita ini dimanja sekali ya. Dimanja betul kita oleh Allah dan Rasul. Tapi kita ini tak tahu diuntung. Tak tahu diuntung. Suka-suka je. Suka-suka je hidup tu. Makanya Buya bilang jangan hidup sembarang hidup. Kera di hutan juga hidup. Kalau gitu rasa nak jadi kera je. Kera tak ada hisap ibu-ibu. Ya Allah. Berat ya, berat kita manusia ni kalau tak kenal Sang Pencipta. Ya, kita membinasakan diri sendiri. Alhamdulillah. Kalau sudah selesai kelas, nikmatilah surah Al-Mursalat ni baca pelan-pelan. Sudah ada tanda-tanda di situ, ya. Ibu baca pelan-pelan, ya. Tengok one by one ayat. Masya Allah. Punya banyak lagi yang kita tak tahu ni. Okay, jom. Selesai innama tu'aduna lawaqi. Jangan main-main. Apa yang aku cakap masih semua berlaku. Idza waqa'atil waqi'ah. Nah, selesai itu, saya pergi ke surah Al-Hijr. Kenapa surah Al-Hijr? Disitulah Allah menyatakan fungsi angin. Fungsi angin itu. Jom, surah 15. Surah yang ke-15. Ayat berapa tadi itu ya? Ya Allah. Surah ke-15. Surah Al-Hijr. Perkataan angin dalam Quran terdapat dalam 2 bentuk. Satu rih, yang kedua raiha. Riyah. Satu rih, satu riyah. Surah Al-Hijr 22 ibu-ibu ayat 22. Surah 15 ayat 22. Ayo ibu.
Itu di atas tajuk kekuasaan Allah meliputi alam semesta. Ibu-ibu daripada ayat 16, cepat-cepat Ustazah bagi satu ringkasan lah. Kekuasaan Allah meliputi alam semesta. Start dari ayat 16, Allah cerita tentang gugusan bintang. Ya, iaitu buruj. Allah laqad ja'alna fi sama'i burujan. Kemudian yang kedua, Allah cakap kami jaga langit itu daripada pencurian berita-berita langit oleh para syaitan. Jin suka istarakas sam'ah. Ya, so bintang-bintang itu berfungsi untuk melempar pencuri informasi. Ayat 19, wal arda madadnaha. Allah bentangkan bumi itu. Ya. Allah bentangkan bumi yang terhampar. Kemudian Allah jadikan gunung sebagai pasaknya. Kemudian Allah jadikan ma'ayish, kehidupan di muka bumi ini. Keperluan kamu, hewan, tumbuhan, silahkan. Kemudian ayat 21, Allah sentuh mengenai apa? 21. Wa min syai'in. Apa saja ada di muka bumi yang kamu tengok ni? Illa indana khazainuhu. Kami punya semua tu. Ya, tak ada yang kamu punya. Kamu pinjam je. Semua bersumber dari Allah dan hazanah ini semua Allah punya. Kamu boleh gunakan. Masya Allah. For free. For free dengan mata uang. Tapi bukan free dengan perbuatan. Ya. Dan semua yang kami berikan ini semua kata Allah. Wa man lastum lahu bi raziqi. Bukan. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Semua kami sudah ada kadar-kadarnya. Bi qadarin ma'lum. Tidak ada yang terkurang, tak ada yang terlebih. Semua dengan kadar maklum. Dah. Saya nak pergi ayat yang saya cakap tadi, ayat 22. Tadi Allah sebut bintang, ya, fungsinya. Allah sebut itu jin, bumi dan semua-semua. Tibalah Allah menyebutkan tentang wa arsalna riyaha. Wa arsalna riyaha. Dan kami telah mengutuskan riyaha. Ibu-ibu, kalau Al-Quran dia menggunakan kata riyah menunjukkan angin itu angin rahmat. Kalau dia menyebutkan kata rih, bukan riyah tapi rih, menunjukkan angin itu angin laknat. Okay. Di sini Allah sebut riyaha. Kami kirimkan ar-riyaha lawakih. Lawakih. Apa itu lawakih? Untuk mengawinkan tumbuh-tumbuhan. Masya Allah. Lawakih. Saya tak tahu ibu apa. Tolong dibaca kalau ada yang punya translation. Bagi proses Mengawinkan juga Ustazah. kalau pendebungaan, kalau dalam Quran ni pendebungaan. Iya. Itulah yang saya cakap tadi. Angin tu Kak Anja macam Pak Kadi, Tok Kadi. Ya. Tok Kadinya para tumbuhan tu dikawinkan juga. Jadi kata lawakiha dari kata lam, kof, ha. Arti dia apa itu?
menghamili, membaja, pendebungaan. Inilah angin riyah yang membawa benih atau menyebabkan benih disebar boleh bertumbuh di mana-mana. Jadi dalam bentuk jamak riyah itu membawa maksud baik dan positif. Sebaliknya kalau dia berbentuk mufrad rih, itu tak bagus. Membawa maksud buruk atau negatif. Ya. Buat notasi itu. Nah, angin ini kita sudah mulai masuk pada angin yang baik. Yang mana dia menyebabkan tumbuhan boleh berkembang. Ada satu surat namanya Az-Zariyat. Kalau ibu-ibu tengok Az-Zariyat, itu diterjemahkan dengan angin yang menerbangkan. Sebab itu terjadi zuriat-zuriat pada pokok-pokok itu. Bila terjadi perkawinan, pohon pun ada zuriatnya. Angin yang bawa dipanggil Zariyat. Dia memberikan satu manfaat. Apa yang dibawa itu Ustazah? Macam-macam. Kita tak nampak. Ya, kalau dalam surah Ar-Rum dikatakan dia membawa awan. Awan tu boleh gerak disebabkan oleh angin tadi. Dan daripada awan tadi ada wadqa, gumpalan-gumpalan hujan tu turun. Bumi yang mati menjadi subur. Ya. Air ada yang dibawa itu memberikan satu kehidupan kepada tumbuh-tumbuhan yang ada di tanah tadi. Ini sekarang kalau saya tak silap ya, Nasrul Quran sedang ada satu projek besar, yakni saya tak tahu berapa tahun punya projek tu, tapi sudah diluluskan. Mereka sedang membangunkan satu departmen kajian Quran dan sains. Seronok. Generasi yang akan datang insya-Allah mereka bukan akan membaca Quran macam kita. Tapi insya-Allah ya, selagi dunia belum kiamat ini, insya-Allah kita punya anak-anak, cucu, panjang umur, iman terjaga. Nasrul Quran sedang memprakarsai satu bukan percetakan Quran saja, tapi mengaitkan antara sains dengan Quran. Kan sekarang sudah mulai ada buku-buku itu kan? Dia mengaitkan badan kajian sains dengan Al-Quran. Masya Allah. Jadi tidak terpisah antara ilmu dan Al-Quran. Ilmu, kemajuan, teknologi, bahkan sains memiliki satu dasar informasi daripada Al-Quran. Ya, kalau kita belajar biologi, kimia, fisika kan masing-masing ilmu itu terpisah. Tapi sebenarnya tidak terpisah pun. Karena Allah menciptakan, tengok nih, proses biologi, ilmu sains biologi modern yang mengkaji proses penyerbukan dan apa itu dipanggil apa? Polinasi. Polinasi. Proses fertilisasi tanaman terjadi dengan jatuhnya serbuk sari bunga, kemudian permukaan putik. Masya Allah ibu-ibu luar biasa kalau baca buku ensiklopedia, dahsyatnya. Ini siapa yang kerjakan ini? Ini Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita putuskan hubungan kita dengan Allah. Konsentrate pada bunga. Konsentrate pada baja. Atas keizinan Allah, baja tak jadi, tak jadilah semua. Kemudian juga serangga-serangga memainkan peranan di situ. Ya, binatang-binatang, air, ya. Macam-macam ibu-ibu luar biasa. Jadi proses yang dikenal pasti di zaman moden hari ini telah disebutkan oleh Allah lebih dulu dan menunjukkan ini adalah kalam Allah yang ulia, yang tinggi. Highlight perkataan wa arsalna ar-riyah lawaqih. Lawaqih.
Ibu-ibu? So Allah suruh kita pikirkan tentang nikmat yang amat hebat ini. Memanglah kita pasti tak perasan. Nah, tengok kita ni. Masa sekolah-sekolah dulu. Pasti tak buka Quran. Pasti buka buku tu je. Buku biologinya, buku fiziknya. Mana ada satu tajuk dalam buku biologi tu kita kaitkan dengan ayat Quran? Tak ada. Sekarang ini mungkin yes, sudah mulai. Masya Allah. Ya, sambung. Fa'anzalna minas sama'i ma'a. Kami turunkan dari langit air. Bukan air dari langit air. Kami turunkan dari langit air. So air itu bukan benda yang ada di bumi. Bumi ini kalau tidak diturunkan air, tidak ada air di bumi. Dia turun dari atas. Sebab itu ayat itu berbunyi wa anzalna minas sama. Bukan wa anzalna ma minas sama. Tak terbalik. Kami turunkan air dari langit. Sebab yang turun dari langit bukan hanya air. Banyak yang turun dari langit kan. Nah, bukan air satu-satunya. Maka Allah mengatakan kami turunkan dari langit air. Untuk apa itu air diturunkan? Fa'asqainakumuhu. Kami kasih minum kamu. Kami kasih minum itu tumbuh-tumbuhan. Semua. Dan Allah kata, wa ma antum lahu bin khazinin. Bukan kamu yang simpan itu air. Rasa malu kan ibu-ibu? Bukan kamu yang simpan itu air. Wa ma antum, bukan kamu. Lahu bikhazinin. Coba baca artinya Mama Ina. Wa ma antum lahu bikhazinin. Bukanlah kamu yang menyimpannya. Ya. Kita ini jangan action sangat. Bukan kamu yang simpan air itu. Kami yang simpan. Ibu-ibu rasa tersinggung ke tak? Kak Manja. Bukan kamu yang simpan. Kita orang yang simpan. Kita yang turunkan, kita yang jaga, kita yang simpan. Dan pada satu waktu kita berkuasa untuk ala zahabin laqadirun. Kami berkuasa menghilangkan air itu. Tuh ada lagi satu tu. Ya. Ada lagi satu surah tu. Surah yang mengatakan kami bisa hilangkan bila-bila masa. Kami sukat dia. Dan kami bisa hilangkan bila-bila masa. Wa ma antum lahu bikhazinin. Jadi khazanah air yang tersimpan di bumi, kami yang simpan. Sampai ayat 27 tu, semua Allah sebut kami. Jangan klaim itu kamu punya. Kami punya. La haula wa la quwata illa billah. Okey, Bibu, sudah dapat notanya? Ria bentuk jamak. Itu angin yang bagus. Ri, angin yang tidak bagus. Ya, ri, angin yang tidak bagus. Kami boleh tukar. Ya. Kami boleh tukar rasa air tadi. So Allah yang jaga keperluan kita, ibu. Kita menghabiskan, tapi Allah menyimpan. Ya. Dan mengikut keperluan. Ada yang Allah simpan melalui mata-mata air. Ada yang Allah simpan melalui ais. Ais. Ada yang Allah simpan melalui sungai, ya, melalui itu laut, macam-macam, tasik. Begitu banyak cara Allah untuk menjaga kesuburan bumi itu. Subhanallah. Nah, ibu-ibu,
Sudah? Sudah siap dah tulisannya? Okey dah. Mari kita akan pergi ke surah 30. Surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum ayat berapa Ustazah? Surah Ar-Rum ayat 51. Surah 51. Ayat 51. 30 ayat 51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oh ya ya. Ibu-ibu, dalam surah Rum ni dia ada 2 tau. Dia ada 2. Sebentar ya, ibu-ibu kena buat satu nota di situ ya. Dia ada 2 nih. Satu, ibu-ibu tulis di situ. Coba tolong baca ayat 46 di atas, tajuknya apa? Ayat 4. Memperhatikan alam, menambah keyakinan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itu yang Ustazah bawa tadi pada surah Fusilat tadi. Memperhatikan alam raya akan menambah hakul yakin kepada Allah. Sebab itu Allah sebutkan dalam ayat 46 tu, Allah kata apa? 46 tu. Allah suruh kita apa? 46. Wa min ayatihi. Ada tanda-tanda yang membuktikan kekuasaannya. Allah kata apa? Ayyursila ar-riyah. Ada tak kata 46? Ada Ustazah. Di antara tanda-tanda kebesaran ialah dia mengirimkan yursil ar-riyah. Riyah itu dalam bentuk jamak. Di sini mubasyirat. Apa arti mubasyirat? Mubasyirat, berita gembira. Jadi kalau riyah pasti berita gembira. Betul. Mubasyirat, berita gembira. Berita gembira itu itulah yang membuat pendebungaan, menurunkan hujan. Waliyudhiqakum min rahmatihi. Dan dengan demikian agar kamu merasakan rahmatnya Tuhan. Kemudian angin-angin itu juga membuat berita gembira sama kamu karena apa? Dia akan menolak kapal-kapal di lautan. Walitaj riyal fulku bi amrihi. Agar kapal-kapal dapat berlayar dengan perintahnya. Dan walitabtaghu min fadlihi. Supaya kamu pergilah kamu apakah pencari-pencari hazanah lautan, kamu bisa cari fadli, kurniaan Tuhan di situ. Tujuannya supaya apa? La'allakum tashkurun. Kau kenal siapa aku yang memberikan itu. Hebat ya ayatnya. Ayat apa tu? 46. Masuk ke ayat 48. Sambung Kak Manja. Allahul ladzi yursilur riyah. Ada lagi riyah. Fatusirus rusahaban fayabsutuh fisam. Arti. Allah jualah yang menghantarkan angin, lalu angin itu menggerakkan awan. Sahaban itu awan. Tadi dia gerakkan kapal. Ya. Yang ini sekarang Allah kaitkan dengan awan. Bila
digerakkan oleh angin. Fayabsutuhu. Dari kata fayabsutuhu, itulah Allah memperkenalkan namanya Al-Basit. Allah Al-Basit. Yabsutuhu. Huwa yabsutu. Dia melapangkan rezeki. Spread out. Dia membentangkan rezekinya seluas-luasnya. Ya kan kalau hujan datang semua gembira. Bukan hanya kita saja gembira. Betapa gembiranya katak itu. Sehingga dia sempat bernyanyi-nyanyi. Bertasbih katak itu. Bersahut-sahutan. Dia buat kasidah pula. Ibu-ibu, Masya Allah. Allah kata fayabsutuhu, dari situlah kata Allah Al-Basit. Fayabsutuhu fis samai. Maka Allah gerakkan awan daripada langit itu dan Allah bentangkan di langit menurut yang dia kehendaki. Kaifa yasha. Wa yaj'aluhu kisafan. Nah, ini ayat yang tadi Ustazah sebut tu. Dia menjadikan bergumpal-gumpalan awan tadi tu membentuk satu gumpalan kisafan. Fataral kamu lihat itu hujan keluar dari celah-celah. Yakhruju min khilal. Fa'idha asaba bihi man yasha'u min ibadih. Maka dia akan turunkan kepada hamba yang dia kehendaki. Dan manusia akan apa? Yastabshirun. Mereka akan bergembira. Masya Allah. Ya kalau tidak kan sebelum itu kan mereka mublisun. Putus asa bila hujan nak turun. Bila hujan nak turun. Ya kalau lama hujan tak turun, manusia sudah mulai sakit, sedih, murung, putus asa. Tapi bila Allah turun, ya alhamdulillah. Okey, fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Allah kata, cuba tengok. Fanzur. Coba kamu tengok. Perhatikanlah. Atau ila athari rahmatillah. Ila athari rahmatillah. Perhatikan huruf rahmati. Rahmati dia tidak menggunakan tak marbuta, Kamanja. Dia menggunakan tak terbuka. Tak maftuha. Menunjukkan bahawa kamu tak nampak ke benda ni dah terbuka dah. Jadi rahmat-rahmat tu kamu dah pakai. Kamu dah lihat, kamu dah rasa, kamu dah pakai. Takkan kamu tak perasan. Ada kajian para ulama balaghat tentang penulisan tak marbuta dan tak maftuha. Ini tak maftuha, terbuka. Takkanlah tak nampak lagi. Tanah gersang tandus ditumbuhkan dengan hujan. Masih tak nampak. Fanzur ila athari rahmati rabbi. Ila athari rahmatillah. Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Bagaimana dia menghidupkan bumi yang mati. Inna dhalika la muhyil mauta. Begitu juga cara bukan orang yang mati. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Masuk ayat 51. Wala in arsalna. Arsalna apa situ? Riyah kerihan. Wa in arsalna. Riyah kerihan. Rihan Ustazah. Menunjukkan bahawa ini angin yang membawa musibah. Wa in arsalna rihan. Demi sesungguhnya jika kami kirimkan angin. Tapi dia tak pakai riyah, dia pakai rihan. Fara'auhu musfarran. Kami kirimkan angin, lalu mereka melihat tumbuh-tumbuhan itu jadi kering. Musfarran daripada kata safar. Safar artinya kuning, kering. Lazallu min ba'dihi yakfurun. Niscaya setelah itu mereka tetap ingkar.
Nah, jadi di sini angin yang membawa kerusakan. Angin yang membawa kemudaratan. Dia menggunakan kata musfarran. Rih menyebabkan tumbuhan jadi mati. Ya, ibu-ibu. Ibnu Katsir terus melihat tentang bagaimana Abdullah bin Amr membagikan angin jenis tadilah. Nah, ini semua dalam tafsir Ibnu Katsir, ibu-ibu ya. Jadi tadi ibu-ibu udah lihat tuh. Di Allah letakkan mana angin rahmat, mana angin laknat. Oke. Ibu bagi tanda. Nah, dalam surah apa tadi? Zariyat tadi, Zariyat pula. Surah 51 ibu. Surah 51 ayat berapa? Ayat 1 lah. Ya, surah 51 ayat 1. Wadzariyati zarwa. Demi angin yang menerbangkan. Demi angin yang menerbangkan. Apa yang diterbangkan? Ya debu. Macam-macam lah yang diterbangkan oleh angin. Bahkan batu pun kalau batu-batu biasa itu bolehlah terbang sekali. Ya. Oke, Ibu. Ayat 1 Zariyat. Kalau saya tukar za menjadi zu menjadi zuriat. Oke, sebentar ya. Surah ke-51, surah Az-Zariyat. Ibu-ibu semua pasti mempunyai terjemahan angin yang menerbangkannya. Jadi Zariyat itu mempunyai perkataan dasar za, ro, waw. Artinya menaburkan. Ya, menaikkan. Menjadi sesuatu yang terbang, meniup. Nah, ini adalah angin yang apa nih? Angin yang menerbangkan debu-debu benda lain. Ini angin yang baik. Ini angin yang membawa maslahat. Ya, ini angin yang membawa kehidupan. Kalau yang tadi itu angin membawa kematian kan? So angin itu bertiup dia menyebabkan menjadi kuning. Nah, itu kematian. Ya, ibu-ibu. Nah, apalagi pada ayat surah Az-Zariyat ini, ya, pada surah Az-Zariyat ini Allah melanjutkan dengan fal hamilati wiqra. Demi awan yang mengandungi hujan. Tak nampak dekat sini sesuatu yang membawa bencana. Nampak dari ayat ini sesuatu yang elok je. Tak ada bencana yang dinampakkan dalam ayat tersebut. Okey. Kemudian diterangkan mengenai fal muqassimati amra. Fal muqassimati amra. Lisa punya terjemahan apa? Bukan. Fal jariyati yusra. Fal jariyati ini kapal-kapal yang berlayar dengan mudah disebabkan oleh angin-angin tadi ini. Kemudian yang keempat fal muqassimati amra. Malaikat yang membagi-bagi urusan. Artinya apa itu? Membagi urusan apa? Urusan memberi rezeki, ya, di daerah mana, kepada siapa, bagaimana caranya, musim panennya, ya, bagaimana perjalanan bintang, bagaimana kan bintang-bintang itu untuk sebagai alamat kan, musim-musim.
Jadi Masya Allah ya. Al-Muqassimati amra itu menuju kepada para malaikat yang ada ditugaskan untuk berdasarkan departmen masing-masing. Ya, ada yang jaga hujan, ada yang jaga angin, ada macam-macam ya. Tapi Allah bila bersumpah macam ni, kan Allah sebutkan isi sumpah mesti begini. Innama tu'aduna lasadiq. Tadi innama tu'aduna lawaqi. Ingat lagi tak? Yang dalam sana tu Al-Mursalat. Kalau sini innama tu'aduna lawaqi. Apa? Lasadiq. Maksudnya yang tadi yang Ustazah buka Mursalat lawaqi pasti berlaku. Kalau ini yang lasadiq, sadiq artinya apa? Pasti. Benar berlaku. Ya, benar-benar berlaku. Ya. Wa inna dina lawaqi. Sesungguhnya hari perjanjian, hari kiamat pasti berlaku. Masya Allah. Saya berangkat ke ayat 41, Ibu-Ibu. 41 masih surah Az-Zariyat. 41. Ayo Kak Manja baca. 41. Wafi Liza, cepat. Wafi adin. Fi adin iz arsalna alaihim riyah. Salah. Alaihim rihal aqim. Dan juga pada kisah kaum Ad ketika kami hantarkan kepada mereka angin ribut yang membinasakan yang tidak mengandungi sebarang kebaikan. Rihal Hakim, bukan riyah. Rihal Hakim. Rih lah tu. Letak dekat tepi situ Al-Haqqa ayat 6. Dekat mana Ustazah? Dekat Rihal Hakim. Rihal Hakim letak situ Al-Haqqa ayat 6. Sebentar lagi kita ke sana nanti. Dan ingat, wafi adin, kamu sudah lupa, angin ni boleh jadi bencana. Ingat, ketika iz arsalna alaihim rihal akim. Jadi angin yang menimpa kaum Nabi Hud adalah rihal akim. Nama spesifiknya rihin sarsar. Ma tadharu min syai'in, tak ada satu pun yang tinggal. Bila angin itu datang, siapa pun yang tinggal. Rihal Hakim itu telah membinasakan sesuatu yang dilandanya, bahkan illa ja'altahu karramim. Ramim ni ada dalam surah Yasin juga kan? Ramim. Ibu tahu tak bedak? Bedak yang itu, bedak powder tu. Bedak powder. Kita orang ni kalau mati, tulang kita lama-lama jadi macam tu. Hancur macam bedak tu. Macam tepung. Jadi macam tu. Ramim. Debu ya Ustazah? Debu macam bedak tu lah. Bedak tu kan macam debu tu. Dia kena tu. Wangi tak wangi je. Macam tepung. Itu ramim lah tu. Macam di surah Yasin ada katakan ramim. Jadi satu orang tu dia datang-datang bawa sama Nabi SAW satu tulang yang sudah reput macam jadi ramim. Ini macam ni ke? Tuhan nak bangkitkan kita? Iya. Apa susah bagi Tuhan? Penciptaan kedua. Kalau penciptaan pertama Jayu'ol tak ada, penciptaan kedua at least ada ramim. Boleh dibangkitkan lagi dari situ. Jadi kaum Ad tidak ada yang tinggal illa mereka ja'altahu karramim. Ramim. Dahsyat ya Ibu ya.
Nah, sekarang kita berangkat ke surah Haqqa. Haqqa. Al-Haqqa surat 69 ayat 6. Kak Nora boleh baca? Surah Al-Haqqa. Ayat berapa Ustazah? 6. 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa amma 'adun fa uhliku birihim sarsarin atiyah. Ada apa, angin sarsar yang bergemuruh. Birih. Dan ada pun kaum Ad, maka mereka telah dibinasakan dengan angin yang bergemuruh yang sangat kencang. Terus lagi ke bawah. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. Dia menimpakan angin itu ke atas mereka selama 7 malam dan 8 hari secara terus-menerus, maka kamu akan melihat kaum Ad di dalamnya mati bergelimpangan seolah-olah batang-batang pohon korma yang tumbang. Ya Allah. Itu dah jadi ramim lah ya. Tumbang dah tak ada apa lagi. Na'udzubillah min zalik. Berapa malam dia bertiup? 7 malam. Ya, 7 malam, 8 hari. Allahu Akbar. Itu garis bawahi perkataan sarsar. Iya. Sudah Ibu ya? Itu yang menimpa kaum Ad. Kaum Ad. Sekejap. Okey, nota. Siapa ada pertanyaan sampai sini? Kalau tak ada pertanyaan, ada komen tak? Komen pun boleh. Hari ini macam-macam angin kan? Yang diberikan nama tu. Ya, berikan macam-macam nama tornado, hurricane, apa lagi? Katrina, El Nino. Macam-macam. Kenapa diberikan nama macam tu saja? Ya. Supaya Berdasarkan orang yang mengkaji ya. tak juga supaya mudah diingati. Tapi sebenarnya tak ada kena-mengena pun dengan nama-nama itu. Tak ada, saya dah baca tidak ada kena-mengena, tapi sejak tahun 1800 memang mereka sudah pernah menama-namakan. Ada satu masalah itu dia letakkan penamaan-penamaan itu supaya mudah diingat bentuknya, ya, bagaimana kelamaannya, serangannya, bencana yang ditimbulkan, kepanasan, kesejukan, dia punya kekuatan kelajuan, ya, kelajuannya sampai 250 kilometer per jam, ada yang 300 per jam, Masya Allah. Kalau kita bawa kereta kat manja 300 per jam terbang kita macam mana angin tu, ya? Macam mana angin yang Allah kirimkan kepada kaum Nabi Hud. Ya Allah. Kita tak boleh nak bayangkan. Okey. Ada beberapa surah lagi. Saya titipkan surat ini, nanti ibu-ibu sendiri yang cari dalam Quran, tapi Ustazah sendiri belum sempat menerangkan hari ini. Angin pemusnah kita sudah dapat namanya 2, Rihin Sarsar dengan Rihul Hakim kan.
Makanya itu sakit apa? Sakit apa ni? Rihul ahmar. Angin ahmar kita panggil apa? Angin ahmar. Rihul ahmar. Ada doa dia tu dalam apa petunjuk para tabi'in, para ulama ada baca untuk menghindari rihul ahmar. Ya. Syekh Fahmi Zamzam pun ada doanya Ustazah. Ya, betul. Ibu-ibu, saya tinggalkan 2 ayat Al-Quran untuk ibu-ibu cek lagi, yakni surah Al-Isra ayat 69, surah Yunus ayat 22. Catat ya, ini nanti ibu cek selepas kelas nanti. Sebab Ustazah sekarang ada kelas. Ya. 17 surah Al-Isra ayat 69. Al-Isra ayat 69. Al-Isra 69, Yunus 22. Yunus 22. Kemudian Al-Baqarah 164. Al-A'raf 57. Ada satu lagi yang saya tak jumpa ni. Sekejap Okey, jadi ada 4 surah ibu Saya tertinggal satu ayat ni Kak Manja. Ayat apa ya Ustazah? Surah ayat apa ya? Al-A'raf. Ustazah ada sebut masa kajian dengan Al-Zahrah tu. Mana ya? Sekejap. Sudah nak tengah cari dia punya. Al-Isra tadi sudah Sudah Ustazah. Al-Isra ayat 69. Jadi ada 4 semua ya. Ada 4. Rihin Sarsar tu satu kali lagi ada. Tapi sampai itu dulu ibu-ibu surah apa tadi tu yang 4 tu ibu-ibu simpankan. Kemudian pergi cek nanti dekat dalam Al-Quran. Nanti next kelas nanti kita bincangkan. Kemudian jangan lupa doa Nabi Muhammad SAW tentang Angin. angin tu. Oh sudah, saya sudah dapat dah. Satu lagi ni ibu. Fussilat ayat 16. Itu sama dengan Al-Haqqah ayat 6. Baik. Yang Sarsar. Boleh tak saya tutup dengan Kak Manja baca itu dia Fussilat tadi? Fussilat Ayat apa? 16. 41 16. Surah 41 ayat 16. Okey, sekejap. 41 16. Fussilat 41 16. Auzubillah minasyaitanirrajim. Fussilat 41 16. Jadi perkataan Rihan Sarsar dalam Quran 2 kali tahu. Dekat sini dengan dekat sana tadi. Rihan Sarsar. Minasyaitanirrajim. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisat. Fi ayyamin nahisatin linuziqahum azabal khizyi fil hayatid dunya wala azabul akhirati akhza wa hum la yunsarun. Lalu kami hantarkan kepada mereka angin ribut yang kencang dalam beberapa hari yang sial bagi mereka. Kerana kami hendak merasakan mereka azab yang menghina dalam kehidupan dunia. Sesungguhnya azab hari akhirat lebih besar kehinaannya dan mereka tidak diberikan pertolongan untuk menghindarkan diri dari azab itu. Na'udzubillah. Okey, sekarang ibu perhatikan ya. Saya ulang balik apa yang Kak Manja baca tu. Fa'arsalna alaihim rihan sarsar. Allah kirim sama mereka rihan sarsar. Para ulama mengatakan rihan sarsar ini angin dingin tau. Angin dingin, Syekh Mustafa Al-Maraghi mengatakan ini angin dia punya dinginnya luar biasa menusuk tulang. Angin ni punya dingin ni. Di Yaman
Ini kalau ada, tak adalah sampai sar-sar, tapi Ustazah pernah berbicara dengan orang sana, dia cakap, tu kalau musim dingin memang tak ada angin pun. Tapi kalau ada angin kan lagi teruk. Nah, itu karpet-karpet tuh banyak sekali di rumah itu untuk apa? Rupanya untuk bungkus diri. Bukan untuk pakai di kat lantai. Untuk membalut. Saya pikir begini, ini kan negeri yang panas. Macam mana karpet ni banyak sangat? Oh, dia kata tak. Ini karpet kita persiapkan untuk kita nak masuk dalam karpet tu. Karena terlalu sejuk. Sampai karpet itu dah jadi macam diorang punya, ya paling-paling protectionnya di kat situ lah. Karpet tu. Ibu-ibu perhatikan tu. Tu yang sejuk tu, tak ada angin. Yang ada angin tak payah tanya kita. Ini karpet tebal tu bukan untuk lantai. Untuk nak balut diri kita tu. Kalau satu rumah ada berapa orang, ni karpet-karpet ni nak buat apa? Banyak-banyak sangat. Oh, Masya Allah, luar biasa ibu ya. Jadi itu Syekh Mustafa Al-Maraghi mengatakan, dalam tafsir Al-Maraghi, dia mengatakan itu adalah angin yang dingin, ya, menusuk tulang. Kemudian liyudhiqahum, agar mereka merasakan, saya minta tolong garis bawahi perkataan adzabal khizyi. Adzabal khizyi. Azab yang menghinakan. Kenapa disebut azab yang menghinakan? Okey, ibu tahu tak? Kalau satu bangsa atau satu kaum, dia punya nabi masih ada di situ dan diorang kena azab, ini azab yang menghinakan. Sepatutnya kalau ada dia punya nabi, bangsa itu selamat. Kaum itu sepatutnya selamat. Karena nabinya masih ada di situ. Tapi karena kedegilannya sudah melampaui batas, hatta masih ada nabi, Allah turunkan azab. Atau bahkan nabi itu sendiri minta supaya Allah turunkan azab sama mereka. Ya, ini namanya azab hizyi. Orang-orang Quraisy, Allah tidak azab mereka wa anta fihim. Karena Nabi Muhammad ada di situ. So they selamat, mereka selamat sebab ada Rasulullah di situ. Sepatutnya setiap bangsa atau kaum yang ada orang soleh, ada Nabi terutamanya, azab tidak turun. Tapi kalau turun juga, itu kemungkinannya. Nabinya mendoakan dan mengizinkan sudah, minta sama Tuhan, menyerahkan mereka kepada Tuhannya, dan doa Nabi itu terkabul. Hatta masih ada Rasul, masih ada Nabi dekat situ, Allah turunkan juga. Itu adzabul hizyi. Nah, di akhirat nasib mereka lagi teruk ibu-ibu. Karena itu Allah sebutkan di situ, wa fil adzabul hizyi fil hayati dunya wala adzabul akhirati ahza. Tadi hizyi menjadi ahza, menunjukkan bahwa lagi hina. Di akhirat tuh lagi hina. Kalau di dunia sudah begitu, di akhirat lagi hina. Bukan kita pikir, oh tak apa, dorang sudah kena azab di akhirat. Di dunia, jadi di akhirat sudah tidak lagi. Tak jadi gitu. Karena apa? Nabinya telah berlepas diri dari mereka. Macam kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Lut. Azab di sini lebih ringan dari di sana. Boleh tak ibu-ibu pahamkan ini? Faham Ustazah, faham. Akhza. Dari kata khizyi menjadi akhza. Ini bentuk superlatif atau bentuk sirah mubalaghah. Sudah lebih. Ya. Wahum la yunsarun. Mereka semua tidak bisa diberi pertolongan. Maknanya mati dalam keadaan tidak bertaubat. So tidak ada pertolongan lah. Tidak ada syafaat Nabi lah. Bismillah. Ada juga yang mengatakan ini angin yang sangat keras campur dengan udara yang dingin. Ya. Macam-macam tafsiran menunjukkan ini adalah satu punishment kepada kaum Ad. Ya, yang menghina nabinya dan lain-lain sebagainya. Okey.
Sekian pengajian kita hari ini. Ustazah masih ada utang lagi. Dan ibu-ibu pun kena tengoklah ayat yang Ustazah bagi tadi. Supaya bila kita buat kajian seronok, ayat itu tidak susah lagi kita cerna kembali. Ada pertanyaan? Ada soalan? Semua jelas? Ustazah, Assalamualaikum. Kak Nura nak tanya, Ustazah kata angin kencang yang diturunkan itu sebagai satu azab yang Allah turunkan. Jadi contohnya baru-baru ni macam di Melaka ada angin kencang, banyak kerosakan, rumah bumbung. So kita nak kira macam mana tu Ustazah? Itu kira angin itulah. Angin yang membawa bencana. Membawa azab. Karena dia menimbulkan kerosakan lah. Maknanya daripada sikap-sikap manusia tu sendiri maka Allah turunkan bencana sebegitu Ustazah. Azab itu kan disebabkan karena dosa. Kezaliman manusia. Ya, itu azab yang turun tuh. Makanya itu Ustaz cakap. Rasulullah itu kalau sebut angin, baginda sangat takut. Nah, dibekalkanlah kita dengan doa ini. Allahumma inni a'udzubika min syarriha wa nas'aluka min khairiha. Azab. Jangankan angin, Kak. Hujan, banjir, gempa bumi. Sayyidina Umar, kalau sudah ada Sayyidina Umar, kalau diceritakan, dikisahkan, Sayyidina Umar itu kan kalau ada gempa, dia akan mengumpulkan orang-orang. Ketika orang-orang semua berkumpul, dia akan tanya, kamu ada buat maksiat apa sebenarnya? Itu je. Beliau akan tanya, apa maksiat yang kamu orang sudah buat ni sampai Allah kirimkan bencana? Sebab ada yang mengatakan fenomena alam. Jadi kita takut nak mengatakan bahawa itu azab dari Allah. Betul, fenomena alam. Alam ni alam yang bertasbih. Bila manusia-manusia yang tinggal di muka bumi ini telah jauh daripada Allah, sudah tidak merasa berdosa ketika melakukan dosa, sudah meremehkan dosa-dosa kecil. Dosa-dosa kecil itu kalau diremehkan jadi dosa besar kan? Itu semua adalah teguran dari Allah. Alam yang bertasbih ini tak boleh nak terima. Tak boleh nak terima tentang kekufuran, kezaliman manusia. Termasuklah merosak alam. Makanya dalam satu hadis qudsi dikatakan bahawa setiap hari itu bumi berkata kepada Tuhan, izinkan aku untuk menelan anak Adam. Izinkan aku, kata gunung, untuk meletus di atas anak Adam. Langit minta izinkan aku untuk jatuh di muka bumi supaya ini anak-anak Adam ni binasa saja. Tuhan tahan-tahan dia orang ni buat apa? Izinkan aku, laut, bergelora untuk menelan semua anak Adam. Apa Allah jawab? Kamu makhlukku, mereka juga makhluk aku. Ibarat Allah kata, dua-dua aku sayang. Cuma kamu itu ditugaskan bertasbih. Mereka ditugaskan ada pilihan. Bedanya itu kan? Nah, jadi mereka makhluk-makhluk aku. Aku sayang pada seluruh makhluk aku, kata Allah. Dan apabila mereka ini aku dah bagi pilihan, so aku kena bagi mereka chance, kesempatan. Nah, apabila mereka bertaubat, beristighfar, maka akulah fa'ana habibuhum, maka akulah kekasih mereka. Apabila mereka lam yatub, mereka belum taubat lagi, fa'ana, kata Allah, dengar baik-baik, fa'ana, maka aku adalah tabibuhum,
Aku adalah dokter terbaik mereka. Apa maksud Allah kata aku ini dokter bagi orang-orang yang masih jahat? Aku boleh, I can fix them. Cara Allah menfikskan manusia yang jahat ini apa? Diberikan bencana alam, bencana diri, sakit. Supaya apa? La'allahum yarji'un. Supaya mereka kembali. Itu indah sekali bila Allah kata, kalau mereka bertaubat, aku hak kekasihnya. Tapi kalau mereka belum bertaubat, maka aku adalah dokter mereka. Wa ana khairut tabib, dan aku sebaik-baik dokter. Maksudnya aku boleh repair, aku boleh fixkan mereka, aku boleh perbaiki mereka, because I bagi kepada mereka freedom of choice. So tidak mungkin I tak bagikan mereka chance. Boleh faham Kak Nora? Oh, hebatnya ya Allah Ustazah. Betul, dahsyat betul. Ustazah nak tanya Ustazah, Iya. yang alam ni dia minta setiap hari ke macam tu? Itu kalau dalam kalau dalam hadis kursi kita tak tahulah setiap hari ke tidak. Tapi itulah protes-protes alam yang bertasbih itu. Seperti itu. Nanti saya tunjuk dalam surah apa yang Maryam kalau tak silap tu. Bagaimana langit itu nak terpecah karena melihat kekufuran manusia yang syirik. Yatafattarus sama. Dia macam nak pecah langit ini. Kalau Allah berikan kepada mereka khiyar, pilihan, tapi karena bumi, langit, Allah tak berikan pilihan, so mereka tetap tau'an wa karhan. Mereka dalam keadaan tetap taat walaupun dalam keadaan secara terpaksa atau reda. Because they have no freedom of choice. Hurriyatul ikhtiyar Allah tidak beri pada mereka. Allah beri pada kita sebagai khalifah. So kita jangan main-main. Ustazah, nanti share Ustazah yang Allah sebagai kekasih dan juga Allah sebagai dokter, tabib. Itu Ya, ada Ustazah. dalam apa kajian Syekh Mutawali Sya'rawi itu. Okey, Ibu, sekian pengajian kita hari ini. Bertindak baik-baiklah kita di muka bumi. Sebab Allah nak yang terbaik dari kita, insya-Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Hadim. Sahadana wa iyyakum wa hadanallahu iyya wa iyyakum ajma'in. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina hilang dah Ustazah. Sudah termute. Sudah terexit agaknya. Okey. Tak ada kelas Ustazah, ada kelas. Alhamdulillah. Terima kasih Aliza. Terima kasih Kak Nora. Terima kasih. Okey, jumpa next class. Terima kasih InsyaAllah. Aliza. Assalamualaikum. Kak Nora. Amin.